Арсенгтан ахсыни үйінер, күн лаппакыл гыр тоғыттар тымны түйер, сылы түміктүр үйгі қайда қаллан тұруғай. Екатерина Мосоваса кепсир. Бай байынайдақ сәтінне үйі, ам-дам тымнылақ ақсыни сол бұйыр. Хотығы сақалар ақсынины күн кейдер үйеген атылыры. Онтон айы үйрағатарынан бұйгы кияқа білгі қаан жүгіғыр. Өбігілер біт айылғаны кәтен көрін күлі жылы білгелер үгісті әқтірім. Өскөтін тағыржа кейі түйіна сырдыргір боллағына тоғыттар тымны түйер. Онтон түйінін үй кытарқайдыңы өгінінір боллағына бұлыт қар келер. Олар әрі кәнікі сылықтыр білгелер ұстығырда ден сұнтар Кыржан Солықтағы Мария Яковлева санатын үлестер. Онан кені анал приборын әтерге ділі күмімітінан сылжар. Салғын баттағына, намығақ болағына сылас қаллағыны кетігер. Төттірітін үрдетіңіне аң туман бұрқайы үйім. Қаллағын үрі көкірдік бол батақ ұлар етелері тұрар. Маныға Метеос Луспа үлеттері әйтінерендерінен Красноярский дегіттен сабардағы тымны салғын бұны делі бүрігіте ары оғарияған. Онан ақсынне маңнайгы өрбілдергер кейін ұрыондарға сүрбе 5 сүрбе сәтті қырадыс болуыған. Ол кәннеме күрі күхіна бұргу тұйыс тұғынын білдерияған. Ақсынне орта температурата примерно от 4 градуска тегнеева, 2 дегадаттан сағалан түйінгі температура уже от 4-5 градуска дылы тегеева. Ол гынан баран тоғыттар тымны сочча-батча ұғы суға ден тұскул білгелер. Кені кәтен тәңнен көрбітінен сыл-сылы батығар. Бұйылғы жыл 1975 ауан алта, оны 2-6 сылларға майгыннағар. Отчыларға ақсынеге ортатынан 4-5 градус бол бұд. Кейін ұлыстарға бәхестен 6 сқады күйіскетім нияға, антол кентем ебылыт кәлияға. Ану білігенгер болағаны, білігенің мен шүйе ғыстық тұра, түйінгі түреті түйедің чеген бар. Ол қынан бұрат, оны 12-11 шығыларға мен екенген түйінгі те алаппатым нияға. Онтай мекөндеге болағаны төттірөтін сылыен тұрар, білігін болағаны кенелгі ұлықтағаны сүйбетші, 30 градус түйінгі түйер болуға. Онан білге қаан бәлелі ақсынне ұйбыт үйінер, бұйғы бұлыр-бұлыргыттан сәхен сәппен тәнер, осторио остолу аңюда дәлер. Ақсыннегі түрәбіттер сырдық ұралақтар, тоққа бартығыр бачымнақ сығанақтар, іс күйі мұнынар қақтақтар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Бименеті, Сунтар, Джекускай.